te live dekino khaga viewers rok yang kamai tongbai kya jotono belai kai hor kaham te lampu belai kai bahai tongbai khaga nang viewers mai ganang lukurok bahai hai live tini ma phaikia kerengna bagai te jora logo video upload khlaimai ang tongmani bagai te belai kai video thokir bai ang ilum tongmani bagai te amsike last time komit toka tini se jora tui 150 bisi komit ka te moni bagai belai kai nong hanya hai request khayo please jotono belai kai live phai ram songani te kerengna bagai khaga nang viewers rok jotono belai kai lam sogo dakti 5D kereng 5D maya ganang viewers te khaga nang lukurong no bahanya hai te pipeline mung lam sogo te hor sorani mairo ke sabai kya bahai tongbai hajani viewers rok te jotono belai kai lam sogo. Hello guys, thank you baca. Jotono sanja kham te hor kaham ini kamu kan bazar lacun tong nu baca naro